ashishikariye reka imbere y'abayobozi mujyano y'abahora nihuta gaciye iburyo Chirap Akarasas Jano y'abahora twese hamwe Bera Janob Isibo ya mbere iyobowe na Officer Cadet Steven Karangwa na Officer Cadet Cedric Rwakageyo Gasheija. Isibo ya kabiri iyobowe na Officer Cadet Theonest Niyigena na Officer Cadet Abel Niyonshuti. Isibo ya gatatu iyobowe na Officer Cadet Rebecca Mutoni na Officer Cadet Donata Muhayewinimana. Isibo ya kane iyobowe na Officer Cadet Anakreti Nkubito Imanzi na Officer Cadet Yves Kayinamura. Isibo ya gatanu iyobowe na Officer Cadet Albert Ntegeye na Officer Cadet Jean-Claude Manishimwe. Isibo ya gatandatu iyobowe na Officer Cadet Rora Imanishimwe na Officer Cadet Eric Niyomurengezi. Isibo ya karindwi iyobowe na Officer Cadet Cedric Niyonase na Officer Cadet Emmanuel Kayitare. Isibo ya munani iyobowe na Officer Cadet Steven Byagatonda na Officer Cadet Bienfait Isingizwa. Isibo ya cyenda iyobowe na Officer Cadet Moses Mugabo na Officer Cadet Patrick Berabagabo. Isibo ya cumi iyobowe na Officer Cadet Emmanuel Iratwumva na Officer Cadet Evarist Mutabazi. Mukanya gato amabendera nagera hano hafi y'ibyicaro by'icyubahiro ndibubasabe duhaguruke kugira ngo duhe icyubahiro ikirango gikuru cy'u Rwanda.